Kardom don mali tum lasinan tum kaddo kawe samia tumia por news theglong ji nerlo angsi haladak Jammu and Kashmir Pahalgam tourist spot long haladak adim mesem lapen ke penang an bablir seng amase adim me pikangyang munira tum hadak kelang che thor tourist India no pen same kaprek state pen sitame dampo hadak si jui dam sia tumia por haladak teroris atum dam amasi tengkhing namlo Salah bangsa ketengkheng along kaduk awe bang koiran ya kep ke apran nam juilo man ya phan ke aphua brai man ya phan ke ning aplin la puson men si jinso me khangyang lo pinso tumhana ne pathi erlo alo so la pen usumar tumhana wen lo kilo posipu la pen ke lanchot takalilang akapre ka det pen atum sitami thidun posipu citizen akapre citizen dum stame kunaluma pe Israel pen inut la pen ke Italy pen sitami inut posi bertalong la se kaduk awe bang koiran ya kep ke apran nam juilo Plase isi ili munit pucilang nam pelo tangte jinso meme kapatita thepi podoma plo tangte halat tum asap so putta kanghon kang yen sowe se halat tum ko boson se pathi lo ma plo tangte haladak dam se tourist spot long dam se hadak inut nut phan se karju dam pu nang kopia dhorom lo nang kopi miyama mate hindu lo posadak dhorom amen ben se ke pathi pose pu jong se muslim kali plo tangte alang le tum muslim awards Quran awards theni yong se puthek thede lo plo tangte hala bangso munit phan ke pathilo titi pusi tum Jammu Kashmir long sami theklong lo ase hala dak dhoro malam men si pathe dhoro malam pathe ben si hadak pran enlo jola puson asap so pusame unity mate kanghon kang tho kanghon ka humanity mate kanghon ka jin so pu bangke achit chota bi pinlo nale tuma video same lang lo bang te jin so me khangjang ji athe pi por lo ma lo tang te hala dak pakoi chu chak hangyang ho acheda bet aphu sitame abrai right that ne lo video sitame do sitame YouTube community guidelines alam dukok posineli la pipon edit po lasi hala bang so por hoda video penang anak clips zo iletum Facebook long news song same thek pon long ji asala dak bahini penan so la pena sopo inut lasi la bang thomalang litum sitame asopo result ke me 97% ke long la bang so ning ka che parong nam bhase hala dak juidam lo posipu asala bang so ki juidam por hote halang tuman apina na phan ke apran mut pidelo hala bang so por hot sar hala alu so bang sitame pudun lo posipu Lepina na phan ke pathilo tang dele ni phan nang pathilo non posi pudun lo ta ho alu soba sitame hala tumki pudun ke la puson hello ne nang phan ke nang phathi thelo nang ha Narendra Modi phan le chethan namon posipu Narendra Modi phan le chethan namon posipu nang nitum ko puson se ke klema la ha laman than namon posi alang phan ke la puson se puthurong posipu asika pathi ho same pen ta me than lo je anutin phan si adhorom karju posipu adhorom alang tuma dhorom me na kapre khanlo plotang te pathi japo Lasi ladak ini tu masab so background mange kacini dam neng dopik non bat ke confirm kalilang sitameneli opinion nahin pen sitameneli chipi poning tu nang litu marni wang yong se news yong se follow don bota de nang litum theglong jipon kedam tang arui nang litum haladak Pakistan Army Chief Asim Munir ki pualam sitamina tum arjudun long ji athe ko people ma blotang te alang li halada alang litum kaching ruma mai do bom hosi kaningje pon alam je Jammu Kashmir ke Kitia tani tum ke teni un e apen hada ka che song alam ke teni un e la sini tum che song bom ji la pen ke ni tum palom bong we posipu Jammu Kashmir aphan ke ni tum ke che the dutti ke che song yi palang li pu alam sitame do la pen ke lan chot takali we are different from Hindus pu alang tum ipu do de ni tum ke Hindu tum men ke che prek pik itum ke posipu itum ke claim ke dam la pen akamatha la pen akemeng sitame itum ke che prek pik la so akemeng ka che prek a joine se itum ke pini ke je Pakistan sitame ke form nang lo Pakistan ade sitame tum ke det kang khim ka che hang nang lo pu salang li hala bang so por hut ningje pon la penalang li pu pon do thulang je Jammu and Kashmir ke lake itum ajogular ven lo posipu jogular ven bolo tang te pilo nili ke an chini dam o e ho samena li tum lai mong pa chini non je ache thok along ili tum che thok ar tho son dia ke nang son nai lo je itum munira tum ke ring phan ke lap lalo posipu layong se itum hane than pelo bang te itum ke ki thilo po system lo jo je alang tuma jogular ven lo ta Jammu and Kashmir ke laposi tene un e che song bom ji pu se alang ligi pu je Hindu tum ke itum pen che prek pik ake mang la pera claim ke dam la pen itum kardom kardi da che prek da aposi itum Jammu and Kashmir hane pajok vek nei palang tum kaning je labang so kaning je arji ding delang alam sitame klang phirlo non hala Pahalgam tourist spot long ke bang koiran ya kep phan ke apranar mudelo to labang ke last time reason isilo la pen isia reason abang ke la hello je hala dak mo pen samina tum thekdun long je message hala tum message ke lodun stame je religion alam men si dhorom alam men si arju si apranar mud lo alang tum pen dhorom kapre ke tum han ke ar mud lo
ลาชาลบางโซปอร์อาลุสุบางตามินเฮนังปัจฉิโลโนปุกิปูดุนโฮสิตามิปูโลเจนังแกโมเดียพันธานำนังจีปุเซปูลาสิลาลบโลตั้งแต่อีซีเป็นปูดำลบโลตั้งแต่อาลังลิตุมาอาเคแมงกับเพกพยายามตัวปิกขังอีซีเป็นเกนอนมาลมบาร์ราเดลงฮุลูสตูใส่ขังยังล้อเอกตอมดิกดักใส่ล้ออีซีเป็นแกวักบอร์ดอัพทักสิตามิดิกดักใส่ล้อแต่สิอีซีเป็นล้อเนลิกามาทัดามาเต็งโลตั้งแต่อากูลานจอตะกลิลังอีซีอาริซันหลังดามีโลตั้งแต่ฮาลาเดกปากีสถานลงสิตามิตุมลังดามโลตั้งแต่สเตบิลิตี้มาเสียวิปินฮัดักสตามิมอนซัมเสียวิปินอีหินเป็นอีหินฮัดัก political crisis เป็นเชงล็อก political crisis อังต้นโลฮัดักลาโพสีอาลังลิตุมิทังอาเกจกเชมาตาเกฮิโนอาเกเลตเชปาบินจีบโลตั้งแต่ politics ซาลงเกลาโลเจ international politics ซาลงเกอาลังลิตุม running tour จอมจลาปุสอนมาเตนันเนปัจเจเทงดุดลาปุสอนอาซิสเต็มสิตามิดูดูลาโพสีฮัลดักอเมตาตัวเกจกเชเชปาบินจีพันเสียทราบสุมุนีรัตุมันปาดิสเทรกเยพันเสีย running tour จอมนั่งว่าตัวอาเกแมงดูกกไทยลาปุสอนสิตาเนลิกามาทัดามาเต็งโลตั้งแต่ลาเป็นอีเซียริจอนมาแรงดำลบโลตั้งแต่เยแต่เฮบูรานาปูอิลิตุมลังดำลบตั้งแต่26/11เกตเทกนี่ละเกลิตุมกัดด้วยสมัยเทกลงฮูโลนิวส์สมัย2008นิงกันอาเซฮัลดักตาชโฮเทลดิตาชโฮเทลสมัยอินเดียลงเฟมัสไนโลฮัลดักสมัยเทกทูโลลาเป็นเกเป็นนังอานามุนิดบางพารวยทอมเนโดมุนิดตุงแกพระนำจุยโลลาสิฮัลบางโซเกเทกมาสเตอร์มายน์โลฮัลลังลิเกUSลงเสียเจลลงเสียดักสิเนียบลงนั่งโลสิโนนาบังกาลาพันสิตามิดักพารอดาเด็ดเกวันโลลาสิคุปีพันสิเกวันโนมาบโลตั้งแต่ละเกวันเกสิ justice มาเทกังไซเจพันสิวันโลลาสิอีเซียรีซอนเกลาตัดเทกมันเนี่ยไอรีซอนนะบางเกฮินี่ทอมดูโอโลนอนมาเกคอนเฟิร์มลงเลยแหละสมัยลับปุนนเจจามุคัสมีร์ลงเก instability มอนซัมกับปะเวพันเกเอตเทกทูโลราตุมแทงปากเบตุมเสียปราณบังเกดำแนงอะไรโลลาเป็นเกลาบังโซเกเอตเทกเกกุมาตุมสิโนนามัดเกชิปักแรงลงมาบโลตั้งแต่ลาเกเอตเทกชิปักแรงเกลาเก LET มาเตลัสการ์อีไตบะปวดตุมเห็นโลสิลัสการ์อีไตบะลาเกกุมาตุมมาบโลตั้งแต่อีตุมกัดด้วยสมัยบินลาเดนไพชินีจีบินลาเดนอาลังลิเป็นสินังฟอร์มโลลาเป็นเกลาอันจดกะลีลามุเป็นผู้บำเตวูรานาอาลังลิสตามิกาลังโลลาดักลัสการ์อีไตบะลงเมมเบอร์โลอาลีดาร์โลจลาปุสอนลาสิลัสการ์อีไตบะอาลังลิตุมาเกแมงเกกุปิโลมาบโลตั้งแต่เอกตอมอิสลามิสคันทรีอันอิสิเวตเกโดเจพันดิ Islamic country ke isiwet ke doje phan lapen ke alang litum Jammu Kashmir phan se tame Pakistan anat ke ponje phan Jammu Kashmir ke Pakistan anat si do vek nang jipu alang tuma ke mang ke India anat kali la ke Pakistan long le pu sipu salang litum ke mang ke la hello ase kai ke se tame hadak Jammu and Kashmir long ke aka prek atum tam lo bang te apran se tame karmu do pik Kashmiri pandit atum han se me ko an apran armud lo non se tame akola puson thak lo ako ke bang jilang ani tame phere me khangyang lang jola puson lasi non amad berta ke long do na teng lo tang te hala dak border long sitame pinang ana katengkheng do pusipu asi non amad ke akarjudun long ateng te bahini terrorist phan ke pathi long elo pusipu bahini terrorist phan ye security force atu mena jok pathi long elo ape non amad ke kiri tali bom lang pusipu lapran karmud atuma phan alang tum pathi kang lawa masing nam silu chok pusipu sinon amad ke nam jo chopper pen drone pen kadu ko pen ribom lang kasi update yung si long bon loblang te nilina tumhan ansa se than ponji sipini gelasi than pon chotpo kardom